بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Шен заман чохь Нохчийчохь гӀарабевлла хилла болчу Ӏелимчу нахех хилла Билу-Хьаьжа бохуш цхьа Ӏелим стаг. Билу-Хьаьжа цӀера Мартан тӀера хилла, тайпана гандаргано хилла. Билу-Хьаьжа 1852-гӀачу шарахь дуьнен чу ваьлла. Шен заман чохь Нохчийчохь уггаре гӀараяьлла хилла йолчу, дин хьоьхуш хилла йолчу ишколехь деша а дешна цо. Цул тӀаьхьа шен юьртахь Мартан тӀехь къеда а хилла, дӀа а хӀоьттина иза. Цу заман чохь хилла долчу гӀазкхийн паччахь Ӏедална дуьхьал тӀемаш деш доккха дакъа а лаьцна цо. Цул тӀаьхьа цхьа хан-зама яьлча, дуьнен тӀехь даккхий политикан хийцамаш, карчамаш дӀадуьйладелча, совет Ӏедал гӀаьттинчу хенахь, цу совет Ӏедалан агӀо лаьцна, совет Ӏедалан мостагӀашна дуьхьал тӀемаш деш а доккха дакъа лаьцна цо. ХӀунда аьлча цу заман чохь совет Ӏедало нохчийн къоман маршо лур ю, дин лело бакъо лур ю аьлла, дош делла хилла, чӀагӀо йина хилла. Цундела Нохчийчуьра дуккха а дешна нах церан чӀагӀонех Ӏехабелла. Цул тӀаьхьа цхьа хан-зама яьлча, совет Ӏедал чӀагӀдала доладелча, цу Ӏедало ша йина йолу чӀагӀо йохийна. Бусалбачу нахана ямартло йина цу Ӏедало. Ткъа ямарт хилар, шайн барташ дохадар керистан амал ю. Вайн сийлахь волчу АллахӀа боху: «إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون». Лаьтта тӀехь лелаш долчу хӀуманех АллахӀан гергахь уггаре вонаш керистал динарш бу, ийман ца дуьллуш берш бу. «الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون». Цу керстанех бу ахь шайца барт бинарш а. Цул тӀаьхьа хӀоразза а шайн барт бохабо цара. «وهم لا يتقون», я Делах кхоьруш ма бац уьш. Иштта кхечу аятехь боху АллахӀа: «لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة». Муъмин стеган хьокъехь цу кериста наха гергарло ма ца лардо, я барт ма ца ларбо. Цу кериста наха шайн барташ лардеш ца хиларан, и кериста нах гуттара а бусалбачу нахана ямарт хиларан уггаре дика теш тарих ву. Совет Ӏедал цу заман чохь бусалбачу нахана ямарт хилира. Цу Ӏедало ша чӀагӀдала доладелча, Ӏелим нах дӀагулбира. Боцуш болу бехк тӀе а биллина, Билу-Хьаьжа а дӀавигира. Баккхийчара дуьйцу, цу Ӏедало Билу-Хьаьжа дӀавигинчу хенахь, Билу-Хьаьжига шена болх бе аьлла, барт кховдийна хиллера бохуш. Ткъа Ӏедална болх бар, цу Ӏедало хьанал динарг хьанал дар, хьарам динарг хьарам дар ду. АллахӀа Къуръан чохь вайга доссийна долу дин Ӏадда а дитина, цу Ӏедална дезаш долу дин нахана хьехар ду. Ткъа цу кепара шен динна а, бусалбачу нахана а ямарт хир волуш къонах вацара Билу-Хьаьжа. Цундела Билу-Хьаьжас цу Ӏедало кхийдош болу барт тӀе ца лецира. ТӀаккха Ӏедало Билу-Хьаьжа ве аьлла кхел йира. Ткъа Билу-Хьаьжин цӀийне дӀавигина кхин цхьа Ӏелим стаг хилла. Цу Ӏедало верний, шайна болх барний юккъехь шена харжам белча, цу Ӏелим стага дуьне хаьржина, Ӏедална болх бар хаьржина цо. ТӀаккха шайна болх бан реза хилла волу Ӏелим стаг набахтера араволуьйтуш хилла Ӏедало. Ша набахтера араволучу хенахь и Ӏелим стаг шен чохь волчу Билу-Хьаьжига юха а хьаьжна, буха вуьсуш волчу цуьнех къа а хеттина, шена тӀера кетар хьа а яьккхина, Билу-Хьаьжига кетар дӀакховдийна цо. Шелвелча, тӀейоха дика хир ю хьуна, схьаэца хӀара кетар аьлла. ТӀаккха иштта а цо хаьржина болчу некъан реза воцуш оьгӀаз вахана Ӏаш волчу Билу-Хьаьжас аьлла цуьнга: «ХӀан-хӀа, ца оьшу суна хьан кетар. Хьайн кетар хьайцийна дӀахьо ахь, дуьне хаьржина ваха воьдуш верг хьо ву, ткъа со эхарт хаьржина вала соцуш ву». Иштта Билу-Хьаьжа 1925-гӀачу шарчохьа тоьпаш тоьхна совет Ӏедало вийра. Билу-Хьаьжа веза сийлахь волчу АллахӀа шена яздина йолчу хан чохь дӀавахара. Амма шен дин лардеш, шен сий лардеш, бусулбачу нахана ямарт ца хуьлуша дӀавахара иза. Ткъа шен кетар а такхийна, шен дин а, шен сий а цу набахтехь Ӏадда а дитина, цу набахти чуьра араваьлла хилла волу дешна стагга, цо а шен кетар дукха ца лелийра. Веза сийлахь волчу АллахӀа шена тоьхна йолу хан тӀе ма-кхаьчча, иза а велира. Дуьне хаьржинарг а леш ву, эхарт хаьржинарг а леш ву. Амма эхартахьа церан боьрзаметтигаш бес-бесара хир ю. Веза сийлахь волчу АллахӀа адамех шена уггаре дукха везаш волчу Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «إنك ميت وإنهم ميتون». Боккъалла а хьо а лер ма ву, уьш а лер ма бу. Билу-Хьаьжа, рахьимахуллахӀ, веллехь а, цуьнан дийцарра замано диц ца дина. Цуьнан дийцар наха масал оьцуша дуьйцуш лаьттар ду. Билу-Хьаьжа, рахьимахуллахӀ, шен юьртана а, шен къомана а хаза масал ду. Амма шен дин доьхкина, шен сий доьхкина, шен кетар а такхийна цу набахтера араваьлларг замано вицвина. Масаллин цуьнан дийцар цхьаммо дуьйцур дац. Я цхьанний дена шен кӀанта шен дин доьхкина, сий доьхкина, кетар такхийна набахтера араваьллачух тера хила а луур дац. Амма массо а дена шен кӀанта Билу-Хьаьжа санна къонах хила луур ду. Шена луучо шен дин лардойла, шен сий лардойла. Шена луучо шен дин дохкуьйла, шен сий дохкуьйла. Амма цхьанна а диц ма лойла кетар хӀораннех а юьссур йолуш хилар. «لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب». Боккъалла а церан дийцаршкахь масал ма ду, хьехам ма бу хьекъален дайшна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.